ada sebelah bawah sikit tu, semua tu kira mekanik kaki lima. Oh. Boleh sana lah. Mesti mau tukar tu, nipis sudah. Oh. Yes. Kamu yang sakit nanti. Sewa apa dia, Uncle? Sewa, Uncle. Sewa. Iya, itulah. Alah. Bagi tahu dia, bilang kamu punya brake ni nipis sudah, bilang. Memang Boleh anu juga tu, claim bagi sama dorang. Uncle, Uncle, ini brake dia memang lama sudah lah. Lama sudah anu lah. Lama sudah. Bukan yang memang baru-baru. Okey, paham. Oh, ini kasih barrel saya lagi, ya? Bukan. Kami takut itu orang tidak kasih. Ni guys, sini kami guys. Tergendala. Ada masalah disc brake dia, bilang tu uncle lah. Kita tengok apa macam mana mau settle ini. Oh, nasib kita dapat tahu dia punya masalah. Kita tunggu mekanik di sini saja lah. Abang, semua dia 115 ringgit. Apa masalah dia tu, be? Disc brake pad. Disc brake pad. Masalah tu bengkel lah, tidak cukup. Masalah tu bengkel, tidak cek betul-betul tu kereta, dia bilang tu abang lah. Harap-harap hari ini semua lancar dengan bantuan si Abang Liboy. Okey. Eh, 15 kan? Iya. 115. Cukup, cukup. Saya ingat 105 ringgit. Okey, itu. Aku bilang apa? Abang itu ganggu kami punya jalan. Iya, itulah pasal minta maaf lah, dia bilang. Dia bukan marah apa, dia takut kita marah sebab kita punya jalan terganggu. Mula-mula saya ingat macam dia mau marah, dia punya cara-cara anu tu. Okey lah. Rupanya dia takut-takut kita marah. Mengganggu kita, bang, di mana? Kalau Nurul di dalam, takut banget. Apa benda itu? Auto kan ini? Hah? Auto? Auto. Tidak bayar kalau kau ambil paksa saya. Bayar itu kalau paksa. Hilang brake dah. Hilang brake sama ini lah pun rosak lah. Lagi mahal dia mau bayar. Apa belum dia? Nah, habis sudah betul. Boleh tengok, bang, mana? Tinggal besi. Mana? Macam mana tu mau anu dia? Ini tinggal besi. Nah, habis. Oh ya, berarti itu tahu. Okey. Sebab itu dia bilang dia antar pergi bengkel bah. Dia bilang masih tebal. Oh. Macam mana bengkel dia tu? Gila, oh, nyawa orang lagi. Iya. Dari mana kamu? Dari KK, dari Beaufort. Kamu sewa ni kereta dari KK? Dari Korea ni. Oh, itu tebal kan? Ya. Kiri kanan lah tu? Ya. Oh, kiri kanan. Kalau kan kiri kanan. Memang satu kali satu set. Kau zoom kah tu? Ya. Apa? Oh, yang sen kan, be? Okey. Why? Sip, ada abang penyelamat ni, si Libo. Hah? Ini masuk dalam kita punya vlog. Abang Liboy. Dia kan pancit kami di Tidak nampak kali ya. Sekejap je. Sudah be sampai habis. bawa bersih. Bukti dia, bukti. Sebelah, oh, depan-depan. Oleh-oleh dari Ranau. Hujan, guys. Ini dulu kita berhujan. Cuma. Kencana. Kencana. Abang boy. Sampai lagi. Sempat lagi. So, kalau kamu ada masalah apa-apa kah, guys, masalah kereta, tiba-tiba mau maintenance, macam hal-hal begini, kamu boleh datang sini lah, open. Ampun, tempat ni di dekat pejabat pos saja kalau tidak silap. Boleh jumpa dengan tu, nah, mekanik dia, Abang Lee Boy. Nasib ada dia lah penyelamat. Banyak juga kereta sini dorang buat lah. Laju ni abang, tangkas, cepat dia buat kerja. Siap sudah. Susah klem nanti. Ini tegas. Sini, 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 kau nak. Ya, kau ni. Biasa. Biasa dia, aku jual kau. Biasa si Nurul. Siap. Siap, bos. Siap. Siap sudah. Pam dulu brek lah. Kasi pam dulu sampai dia keras. Kita cuba. Rambutan ni masuk, weh. Ni Ain punya video. Apa rambutan? Rambutan. Rambutan. This called rambutan. This is so delicious. 어떻게 먹는 것? 어떻게? rambutan? 어떻게 먹어요? 이렇게 먹어요. 먼저 어떻게 먹어요? 맛있어요. 어떻게 맛있어요? Apa yang kamu tahu? Cibal. 어떻게 먹어요? 어떻게 먹어요? 먼저. 먼저. Rambutan, uncle. Sedap. Kan? Kan? 이거. 맞아, 네. Jauh. 맛있지, 아니? 제일 좋아하는 과일. sedap apa sedap? 맛있어요. 맛있어요. 맛있어요? 맛있어요. 맛있어요. 맛있어요? Alhamdulillah. 맛있습니다. 감사합니다. Ajar aku, Cut, ajar aku, Cut. Kami makan. Apa? 우리는 우리는 지금 지금 rambutan rambutan 먹고 있어요. 먹고 있어요. 맛있어요. 먹고 있어요. 먹고 있어요. 먹고. We are eating durian right now. 에, durian 아니야. Rambutan. Rambutan na. 맛있어요. Bangla. Ya. Bunyi dia. Sedap kan? Eh, adik manis. Rambutan. Masuk ke Ben, nampak ko si Aaron. Nah. Tu video si Ain. We are vlogging, we are eating rambutan. We are eating rambutan. Cakap dalam bahasa Dusun, barang. Gimana? Cakap Dusun. Hah? Dusun. Kami makan rambutan. Kau tahu? Tahu. Aduh, bonglah Dusun. Wana, wana Tagalog? Wana, wana? Tahu. Hah? Pangako sa'yo. Mandre rambutan. Lain pun. Ada tong sampah kamu tu? Kopi tu kan duitnya? Tiada tempat. Tiada tempat. Keke bapaknya. Jadi, pi mana kita? Kayak makan dulu. Cafe di tempat foto, atau sepanjang Itu ada sepanjang jalan tu ada. Right. Estetik. Kalau nda ada, belapar lagi sampai balik. Oh, ada tisu dia kan? Ada, ada. Apa kejadian? Ni kawan saya, dia sadap-sadap, dia makan rambutan. Oh, dia tahu. Masih soyo. Masih soyo. Dia buang di sini, guys. Masuk di makanan saya, guys. Badannya, Pak. Ini, ini, ini. Oke lah. Nggak telepon nih, Pak. Oke. Ganas dia sama boyfriend dia, guys. Apa monyet? Bapak aku chat dia. Singgah beli nasi lemak. Ayam kari. Ayam kari. Ayam kicap. Nah, ni telur. Ayam kari lah. Habis? Ayam kicap. Dia ayam kari. Apa nama dia ni, Ben? Nasi lemak santan? Iya. Oh. Non. Cukup duit? Ada. Berapa lagi? 3 ringgit. 2 ringgit lagi. Cukup. Ada sini, Mama. Nah, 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 nah. Luna. Singgah beli makanan untuk isi-isi perut. Aku jual sini. Beli. Nah, nah, nah. Bukan mana menjual itu apa? Kan kau curi kata, Be? Makasih. Sama-sama, dia bilang. Tapi dia ada sayur ayam sama nasi. Berapa lah satu ni? 3 ringgit satu. Ayam kari, ayam kicap. Iya. Nasi dia nasi santan. Tidak. Jadi, nasi biasa. Nasi biasa. 3 ringgit. 3 ringgit satu. Okey lah. Ada sayur, Be? Ada. Okey lah, Be. Satu nasi, satu sayur, satu ayam. Siapa lah mau makan di kafe tadi tu, ah? Kafe. Last, last. Nasi. Kira di jalan juga dia laku. Di sini. Nah, Be, ambil lah. Malam nanti lah kita cari estetik. Di kafe, estetik. Kita makan dulu, guys. Oh, si dia mau belanja kita di mana? Dari dia lah. Mana yang dia sanggup. Di Kundasang. Eh, bukan tahu, nama aku Kundasang. Bukan Ranau. Tiba-tiba. Kau tengok dia tidak bawa duit. Ini cara-cara makan dia. Tadi kenapa kita empat orang? Empat orang lagi melangap. Dia tahu lah, dia tahu. Dia tahu? Dia matai. Tapi dia nampak pula lagi gambar parit kan video. Oh, ada. Ada kan Instagram tu? Oh. Ini cara makan dia, kamu mesti mau kasih campur-campur dia dulu lah, guys. Campur dulu, guys. Ini untuk kita punya princess. Kawan-kawan saya tu puasa tu. Puasa, puasa tu orang mau buka puasa nanti dia makan. Bah, Be, try macam mana rasa dia? Berapa rate? Aku rasa sampai dapat moonsky. Ini dapat lagi atas makan aku deh. Ikat, ikat, ikat. Sedap? Tidak. Sedap. Tidak rasa? Dua. Tidak rasa. Tidak rasa. Tawar. Dua. Tawar lah. 2 per 10. Apa tu, kicap? Alah. Macam mana mau ikat? Kari. Kari. Oh, lemak. Kurang rasa ni kita rasa. Ini